Hola a todos, bienvenidos a mi canal una vez más. En esta oportunidad tenemos un unboxing de Avon Ciclo 9, si no me equivoco. Le muestro cómo que me llegó la cajita. Ya la abrí porque estuve entregando algunos productos. Y bueno, paso a mostrarles. Es chico el pedido dentro de todo. Tenemos los Black Suede, que estos eran 9 en total, que habían quedado a próximo pedido de la campaña anterior. Acá tenemos 3, 4, 5 y 4 más, 9. Después también tenemos una loción corporal para piel extra seca de aceite de coco, estas que son de 1 litro. Estas estaban en el Avon Contigo y venían en kit con una loción corporal también, la misma, pero en repuesto de 360 ml. Después también tengo del Avon Contigo estos esmaltes que son de color trend. No sé si se llega a ver algo. Después me pedí los desodorantes para tener en stock, así que vamos a ver si yo los puedo vender a estos, a ver cómo me va. Que tenemos el Avon Mousse de Formem, el Black Suede Hot. Este lo había encargado para ponerlo como en kit con los perfumes, pero bueno, los vendí todos. A estos perfumes por suerte los vendí todos, a los Black Suede Hot. Y después tenemos el Pur Blanca. Después me pedí una muestrita del Faraway para probarlo, porque no conozco el aroma. Y como yo soy nueva, digamos, si llegamos a las 27 unidades o a las 20 unidades, nos dan ciertos puntos, estrellas para canjearlos. Y bueno, y para llegar a las 25 unidades me pedí estas muestritas que estaban en promoción también. Que esta es de palta, hidratación intensa. Esta seguramente se los voy a poner a los clientes cuando le entregues los productos para que vayan conociendo la línea. Y me pedí también de coco, que esta está buenísima porque la puedo mostrar cuando ofrezca la hidratante corporal de 1 litro. Después tenemos la revista de la próxima campaña. Y después tenemos una paleta de sombras por último, que es un trío de sombras. A ver, es así, viene con el elástico. Voy a hacer un swatch para ver qué tal. A ver, pensé que venía imantada, no, pero tiene el elástico para que no se abra. Es así. Y bueno, vamos a probar. No sé si se llega a ver por el aro de luz. Es un blanco brillito, después este. Y vamos a hacer el swatch de los dos rosas. Uno es un rosa con brillos y el otro es uno mate. Ahí espero que se pueda ver un poco, aunque sea. Bueno, chicas, eso es todo. En la cajita no quedó nada. Espero les haya gustado el video. Las invito a que se suscriban, que le den like y nos estamos viendo en el próximo video. Les mando un beso.